Ceux-là qui attendent que tu sois bientôt, n'est-ce pas, dans la pauvreté, dans la disette. Die erwarten, dass du einfach arm, komplett zerstört Ceux-là qui finanziell bist. prophétisent dehors que tu ne vas pas avancer. Die weissagen, dass du nicht vorwärts gehen willst, Je voudrais t'annoncer möchte ich dir que verkünden, ton Dieu va les dass confondre. der Herr denen einfach runterbringen wird. Ton Dieu va les Der confondre. Herr werden alle diese Feinde in Verwirrung bringen. Alléluia. Halleluja. Ton Dieu va les confondre. Dein Herr werden diese Leute in Verwirrung bringen. Vous savez, il y a des prophètes du malheur dans ce monde. Wisst ihr, es gibt Propheten von bösen, schlechten Nachrichten in dieser Welt. Des prophètes de malheur Die Propheten von schlechten Nachrichten dans ta famille in deiner Familie. qui ne font rien d'autre que de prédire ton échec. Sie macht nichts anderes als deine Niederlage zu weissagen. Ils annoncent que bientôt tu ne vas plus être sur tes deux pieds. Sie weissagen, dass du bald später nicht mehr in der Lage bist, auf deine Beine zu stehen. Mais je t'annonce Aber ich sag que dir, Dieu va fermer la bouche de dass ces faux Gott prophètes. ihren Mund einfach Dieu va les confondre. Gott wird denen in Verwirrung bringen. Alléluia. Halleluja. Et vous savez, même dans la maison de Dieu, Wisst ihr, auch im Haus Gottes vous pouvez être confronté à des faux prophètes könnt ihr auch falsche Propheten kennenlernen, qui vous annoncent die euch verkünden, que vous n'allez pas avancer, dass ihr nicht vorwärts gehen que wollt, vous n'allez pas progresser. dass ihr nicht vorwärts gehen wollt. Des gens parfois Leute manchmal, qui vous jugent selon votre passé. die euch nach eurer Vergangenheit einfach Ah, richten. mais je le connais. Ich kenne ihn. Ah, c'était un Das prostitué. war ein Prostituierter. Ah, c'était un ci et Das ça. war ein dies und jenes. Ah, aujourd'hui, il croit qu'il connaît Dieu. Heute denken sie, dass er einfach Gott Ah, kennt. attendons seulement dans 5 ans. Lass uns 5 Jahre warten. Ils te jugent selon ton Du passé. wirst einfach nach deiner Vergangenheit Et ils te gerichtet disent und sagen, que parce que ton passé n'a pas été bien selon eux, und nach eigener Beurteilung sehen sie, dass deine Vergangenheit nicht gut war et ils disent und sagen, que tu ne vas pas avancer. dass du nicht dementsprechend Mais vorwärts je gehen voudrais willst. t'annoncer Aber ich möchte verkünden, que ton passé dass deine Vergangenheit est une bénédiction pour ton ist avenir. ein Segen für deine Zukunft. Alléluia. Alléluia. Ce par quoi tu es passé, Alles, was du durchgemacht hast, Dieu va s'en servir Gott wird das nutzen, pour t'élever dans sa um présence. dich in seine Gegenwart zu erheben. Il va s'en servir Wird das nutzen pour le salut de für plusieurs. die Errettung von vielen. Ils sont nombreux Es sind viele, qui sont dans la même situation dans laquelle tu die étais. in solchen Situationen, wo du warst, in der Vergangenheit waren, Ils ont besoin die brauchen, que tu sois cet instrument entre les mains du dass du Seigneur dieses Werkzeug in Hand Gottes seist, pour être un témoignage um pour ein leur vie. Zeugnis für denen zu sein. Je voudrais t'annoncer Ich möchte verkünden, que le diable aurait bien voulu te maintenir dans ton dass der passé. Teufel gerne dich in Vergangenheit haben wollte. Mais aujourd'hui, il se rend compte Aber heute stellt er fest, que tu lui as échappé. dass du vor ihm geflohen Et bist, tu es un instrument entre les mains du dass du Seigneur. jetzt ein Werkzeug in Hand Gottes bist. Alors, vois ta vie comme Dieu te voit. Sieh dein Leben, wie Gott dich sieht. Vois ton futur comme Dieu te Sieh deine voit. Zukunft, wie Gott dich sieht. Même dans ton foyer, Auch in deiner Ehe, même dans ta maison. auch in deinem Haus. Je vous dis par conviction. Ich sage das mit fest Überzeugung. Quelqu'un m'a dit un jour, Jemand hatte mir eines Tages oh, gesagt, comme tu vois là, oh, wie du siehst, ah, tu ne vas pas vivre 5 ans dans le mariage. wirst du nicht 5 Jahre in der Ehe schaffen. Quelqu'un a dit ça même à mon épouse. Jemand hatte das seine Ehefrau, Que dans meine 5 ans, Ehefrau vous auch n'allez pas gesagt, vivre. dass in 5 Jahren, ich gebe euch 5 Jahre. Nous avons déjà plus de 10 ans aujourd'hui. Wir sind jetzt 10 Jahre, wir haben Et jetzt nous 10 aurons Jahre. encore au moins 100 ans. Wir haben noch fast noch 100 Jahre Ehe. Alléluia! Ja. Ils peuvent prophétiser. Sie können weissagen, Ils peuvent annoncer. sie können verkünden, Mais ce n'est pas selon ça que nous marchons. aber wir wandeln nicht nach was sie sagen. Nous marchons selon la révélation de Wir Dieu. wandeln nach der Gottes Offenbarung. Dieu met la confusion dans le camp de l'ennemi cet après-midi. Gott schickt die Verirrung dann auf feinde Seite. Je voudrais Ich t'annoncer, möchte dich c'est verkünden. ce que Dieu dit Das ist, was Gott sagt. qui est la vérité. Was Gott sagt, ist die Wahrheit. C'est ce que Dieu dit pour ta vie Was Gott für dein Leben qui sagt, est la ist vérité. die Wahrheit.